Morning. Magbalik alindog daw kuno ko. Sige ra tagsugod. Egg na po balik, chicken, no rice daw. Nautan guguglito so nang kukumbra na. No. Sugod na po tagbalik alindog kada adlaw lang tani magsugod og balik alindog. Gutom kay dig torsay to man og torsay. Muhabhab ra sa kanon. Kada buntag lang tani magsugod og balik alindog. Kung saan na to pagka balik alindog ani mo ra man na akong balik alindog. Dala na baon oy. Baon sa trabahante kana, baon sa trabahante. Black coffee.